Mu ngoro y'amakoraniro Igitega, inama nkenguzamateka yarize yongera iremeza integuro y'ibwirizwa ijanye no gukingira igisenge, hakaba hari kw'igenekerezo ry'icenda Kigarama. Ibikorwa vy'uwo munsi bikaba vyari birongowe n'umukuru w'inama nkenguzamateka Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera. Umushikiranganji w'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi Dr Deogide Rurema niwe yari yaserukiye leta kugira ngo asigurire abakenguzamateka imvo n'imvano y'iyo nteguro y'ibwirizwa. Ivyuka rero vyonona igisenge c'isi bikoreshwa mu buhinga bwo gukanyisha, bigakoreshwa kandi mu kubika ibifungurwa bimwe bimwe, imiti no mu nganda zitandukanye ngirakamaro mu iterambere ry'isi. Nico gituma amasezerano ya Montreal aguma arondera ubundi buhinga bwo gusubiriza ivyo vyuka bibi, hakaboneka iyindi myuka itonona igisenge canke ngo itere ubushuhe kw'isi. Iyi nteguro y'ibwirizwa tuzanye ngaha yemejwe, Uburundi buzoba bushize ingufu hamwe n'ibindi bihugu mu gukingira ibidukikije, amagara y'abantu n'ibinyabuzima biba ku isi no mu mazi, hamwe no gushira mu ngiro imigambi y'iterambere rirama. Abakenguzamateka bararonse akanya ko gushikiriza ibibazo bijanye no gushaka kumenya ko hoba indishi Uburundi bwohabwa, kuko bizwi ko buri mu bihugu bicafuza buke buke igisenge. Barongeye barabaza ko hoba hariho umugambi wo gusubiriza ibitoro bikoreshwa mu miduga nk'uko bimaze gushikwako mu bindi bihugu, kuko navyo nyene biri mu vyonona igisenge.